Казановкадағы Асых тигір алтындағы музей археологтар киреенең тирең танызып алды. Пу наада аның тоғынҷылары кӧрген хазарында араластылар. Істезіг тоғыстары аңҷыл чон аалдаң ырах нимес апарылған. Пу улуғ проект Санкт-Петербургтағы Россияның наукалар академиязының тархын паза испай культуразының институдынаң хада пірге пасталған. Устапча анынаң улуғ наука тоғынҷызы Николай Боковенко. Боковенко Николай Анатольевич санапча пу 3300, 3200 мының алны, чыл мының алнында пу пастағызын мында чыып пастааннар. Ну, піс ам хасхан соонаң пілдірче дее. Аны прай апарчалар, ниме, Санкт-Петербургсар, анда кӧріп, прай ӱгренчелер. Пу істезіг арачыланыс тоғызы чіли 20 чыл мының алнындох пасталған. Аңҷыл чон аалзар ідӧк паза пизінзер парчатхан чолда кізі сӧӧгі табылған. Ідӧк часхыда килген суғ кӧргені чӧп олох чылларда аймах нимені олар сығарған. Пу тусха археологтар сӧӧктердең пасха пурунғы туста чон тудынған аймах нимені олар тапханнар. Ол санда хола чазанҷыхтар, тойдаң иділген ідіс хайраллап халған паза пасхазы. Пу кӱскӱде Казановкадағы музей тоғынҷылары ипчі паза ир кізінің сӧӧгін тапханнар. Ипчіні чығын орын талал парған полтыр. Пурунғы туста сӧӧк оймағы тастарнаң салылып, ідӧк улуғ хайанаң чабылҷаң, чирнең кӧбілбеҷең, аннаңар істезігҷілер кӧрізінең хара сағыстығ кізілер хол сунып ла сӧӧкті тонабасчаң полтырлар. Ир сӧӧгінде анда ниме табылған, бронзовый украшениелер, пу марха, паза ниме, хулах украшение полған аның. Ызырғы полар ир кізінің, пластина мындағ полған бронзовый, паза ещё бронзовый украшениелер табылған. И практически каждый захоронениеде, ниме, керамический посуда табылған, тойдаң иділген. Кӧп чапсых пілістер алғаннар музей тоғынҷылары пу істезігде аралазып. Іди кізіні ӱдезер кибірні амғы тустағызынаң тиңнестірчелер. Ідӧк мал сӧӧгі табылча, ідізі хости. 15 чылда пісер айланған, ниме, табылған нимелер, холадаң иділген, паза пу тойдаң иділген горшоктар айланған, 150, ниме, предмет айланған пісер. Паза тіг чыл піс ағылғабыс андартын кӧбізін нимелер, хатабох горшоктар пу глиняные, паза холадаң иділген нимелер ағылғабыс. Хакасияда мындағ орыннар уғаа кӧп, олар пурунғы тустағы культураны хайраллап халғаннар. Музейлер мындағ тоғыс апарып, ол пілістерні чонға читірерге чахсы хабасчалар.